Ia vinaka vakalevu, sa kidavaki kemuni na dau digitaka na noda iwase ni gauna vakarautaki na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti vaka na noda veivakananumi ka da sa dau vata tiko mai kina ena kena namaki tiko na noda Vakekeli ena siga levu ni siga Tusiti nikua, ka sa vakaraitaki tiko mada tiko vei kemuni ni na mai noda vulagi tiko na iliuliu ni noda matanitu ka iliuliu sota tale ga ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First. Da sa na kidavaka sara tiko na turaga iliuliu ni noda matanitu ena siga levu nikua, ni bula vinaka. Bula vinaka, Mala. Vinaka vakalevu sara na kena mai tomani na Vakekeli. Au vakabauta ni na yaga me daru na tekivu mada ga ena siga levu nikua ena nomuni na vakaraitaka sara mada se cava ni nanuma e dodonu kina vei ira na lewe ni vanua me ra na digitaka na isoqosoqo na Fiji First. Na Mala. Mala, au noqu wavoki tiko ena veikorokoro sa sivi, na veitalanoa ni campaign ni sa roro tiko mai na veidigidigi, au vosa tiko, niu tukuna vei ira na noqu lewe ni soqosoqo. Oqo e sega wale ga ni o ratou na lewe ni soqosoqo, o ratou a tiko na 2014. Ni keitou lako na lai vosa me kakua ni dua e lasu. Kakua ni dua e lasu, kakua ni dua e kauta mai e dua na veilasutaki me rawa tiko kina na digidigi. Baleta ni o sa lasu mai tuba, o na mai lasu ena loma ni palimedi. Ni o sa lasu loma ni palimedi, o sa na kuria tiko na lasu ya vei ira na lewe ni vanua ni o na lai veiqaravi kina. Kakua vakadua ni dua e lasu. Au vinakata meu tauyavutaka na noqu, na daru veitalanoa na siga levu oqo ena veitalanoa ya, baleta au na qai kuria tiko yani ena veika sa mai cauraki tiko vei ira na veipati ena loma ni campaign. Ia au via tukuna, au vosa tale tiko ga vei ira na lewe ni vanua me ra digitaka ga na noqu soqosoqo na Fiji First. Baleta noqu soqosoqo e kauta mai na veivakadeitaki. Ena loma ni vica na pati sa ra rogo tiko mai, ra tukuna tiko ira, ra na kauta mai na veisau. Ratou tukuna, ratou na SODELPA, ratou na kauta mai na veisau, ratou vinakata na veisau, ratou tukuna mai na NFP, ratou kauta mai na veisau, ratou vinakata na veisau, ratou na vinakata me kau mai na veisau. Au via tukuna, Mala, o yau kauta mai na veisau. Keitou a kauta mai na 2007. Veisautaki kina na ituvatuva vakapolitiki ni noda vanua me kauta mai na veivakatorocaketaki. Kauta mai na sautu. Ya na veisau a kau mai. Na veisau ya e sega ni cavuka. E lako tiko ga mai. Ena kuri tiko, kuri na veidigidigi qo, na veidigidigi sa oti, ena kuri tale na veidigidigi qo. Au tukuna tiko ni kauta mai na veivakadeitaki, matata na ka keitou tuvana. Baleta ni sa ra, o ira na lewe ni vanua ra kila na ka keitou sa cakava na loma ni, ka mada loma ni ciwa na yabaki sa oti. Se tekivu mai noqu matanitu, qai mai kuria na matanitu na Fiji First. Ra kila vinaka na ka keitou cakava, na ituvatuva keitou cakava me vakavinakataki kina na nodra bula na lewe ni vanua, me ra kunea kina na bula sautu, na bula galala. Ya na veisau e kauta mai na noqu matanitu. O ira na veipati, Mala, o ira na lewe ni vanua ra sega ni kila na cava ra na cakava. Ra tukuna tu, ra kauta kece tiko ga mai na nodra ituvatuva, era sega ni kila era na cakava se sega. Au na qai vosa tale tiko ga kina, kena solia tiko na kena gauna vei au, e. Vinaka vakalevu, ni daru veitalanoa tiko ni sa vakaraitaka tiko qori na nomuni sa gole wavoki tiko. Vakacava na nomuni raica na veitokoni ni raici vata kei na isoqosoqo, caka mada, isoqosoqo vakapolitiki na SODELPA? O cei o ni nanuma ni tokona na isoqosoqo ya kei na isoqosoqo na Fiji First? Na cava na nomuni raica na yabaki ni bula kei na nodra ivakarau ira na dau ni veitokoni? Au raica, Mala, sa lekaleka na gauna ni campaign na yabaki qo, mai vua na veidigidigi na 2014. Io, au raica na, o ira na lewe ni vanua ra tokona mai na noqu pati, e levu sara mai vua na 2014 noqu lako, vakabibi vei ira na iTaukei. Levu na iTaukei na gauna ya se ra rogoca na domo ni iTaukei, ra rogoca na domo ni lasu. Au kila vinaka tiko, Mala, ni vica na iTaukei e tiko na to ni veisaqa, ra curu mai na katuba ena loma ni palimedi ena dela ni lasu. Ra lai lasutaki ira na lewe ni vanua. Ira na lewe ni vanua ra sega beka ni kila vinaka tu na yavu ni vakavulewa, ra sega ni kila vinaka tu na lawa. Ra qai digidigi. E digidigi mai ya era basika mai kina vua na loma ni palimedi. Ra curu mai ya era mai lasu. Era na, au tukuna tiko qo, era na, ke ra mani digitaki, era na lasu tale ga. Era na kuria tiko na nodra lasu vei ira na lewe ni vanua. Au vakabauta ni levu sara na digidigi vei ira na veitokoni vei keitou na Fiji First mai vei ira na lewe ni vanua raraba. Vinaka vakalevu, au taroga tiko na yabaki ni bula. Cava, e dua ga na yabaki ni bula se mai na itabagone vei ira na cava na itabaqase, ira na dodonu me ra vakaitavi ena veidigidigi? Au mala au raica tiko, tekivu sara ga mai vei ira na itabagone me yaco vei ira na qase. Ena veivuke keitou sa cakava mai na loma ni ciwa, walu na yabaki sa oti, vakabibi na loma ni va na yabaki sa oti, na kena tuvani vinaka tiko na neitou ituvatuva ni kena cicivaki na matanitu. Vinaka vakalevu. Na ikuri ga ni taro ni a vakaraitaka tiko ni sa vakayacori tiko na campaign. Era sa tekivu vosa wavoki tale tiko ga na vo ni soqosoqo vakapolitiki ka tu na veika era tukuna, ni a vakaraitaka tiko e dua na ka me baleta na lasu. Ka vo ni nodra curu mai loma. E dua na itukutuku e vaka e vakatoburiri iko tu ena gauna qoka, na ka era leqataka vakalevu tiko na iTaukei, na veika me baleta na nodra qele. Ena kena tukuni ni rawa ni na vakayalia mai ligadra. Na cava na nomuni itukutuku ni veivakadeitaki? Vinaka Mala. Mala, qo rau vosa tiko kina o rau na soqosoqo na NFP vata kei na SODELPA. Ni na rogoci rau tiko, rau na vinakata me rau kauta lesu tale mai na yavu ni vakavulewa na 1997. Mala, na yavu ni vakavulewa na 1997 e cawadru kina na qele. Na noda qele ni iTaukei. Qo na veitalanoa dina, sega ni dua e veiba kina vata kei au. Baleta keitou qai mai raica na kena yali o Momi, na kena tokitaki o Momi na qele ni iTaukei, na tokitaki ni Denarau. Keitou a qai mai vakadabera kina e dua na lawa ena 2012. 2013, qai vakacurumi vua na yavu ni vakavulewa levu. Na yavu ni vakavulewa na 1997, saga tiko qo na SODELPA vata kei na NFP me kau lesu tale mai. Baleta ga ni ratou sevaka na yavu ni vakavulewa na 2013. Ia na yavu ni vakavulewa na 1997, e kauta na noda qele, e tu na kena na galala loma ni yavu ni vakavulewa ya, me cawadru kina na qele e ligada. Na yavu ni vakavulewa na 2013, e maroroya na qele ena noda bula. Vinaka vakalevu sara na vakadeitaki o ni vakaraitaka tiko. Au na taro tale me baleta na nomuni a cavuta ni dodonu vei ira na lewe ni vanua me ra digitaka na Fiji First. Ena vuku ni veivakabauti e tiko, au a sa taro ga na veika me baleta na qele. E dua tale na rai ka da rogoca ena vuku ni tukutuku sa vakadewataki wavoki tiko qoka me baleta na nomuni matanitu, me baleta tiko na veiliutaki. E tukuni ni tu rawa wale toka ga na itutu vaka Prime Minister, e dua tani e cakava tiko na vakatulewa. Au na kerea me na qai dua kina nomuni tukutuku ni na cava ga e dua na noda itukutuku ni veivoli. Tomani saka tiko na noda Vakekeli ena sigalevu ni Tusiti nikua ena vuku ni nona mai vulagi tiko na turaga na iliuliu ni noda matanitu ka iliuliu tale tiko ga ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First. Bera ni da mai cegu toka, au a taroga tiko vei kemuni na taro me baleta na itukutuku e vakadewataki wavoki tiko qoka. Ni matanitu o Viti, o ni tu rawa wale toka ga na itutu vakailiuliu ni matanitu se na itutu vaka Prime Minister, e dua tani e cicivaka tiko na, se vakatulewa tiko ka cicivaka tiko na ilakolako qoka. Ena vuku ni kena monataki na ilakolako. Vinaka Mala. Mala, na veimatanitu kece e cicivaki vata na, o ira na veiliutaki era veitalanoa, era cicivaka vata na kena ituvatuva e dua na matanitu. E sega ni duidui kina na noqu matanitu, sega ni duidui kina na matanitu sa sivi, nodratou na SODELPA, nodratou na SDL, nodratou na SVT, nodra na Alliance. Ni kila vinaka tiko na gone ni Alliance, na gone turaga na Tuniyau. O koya taudua ga e cicivaka na matanitu ya. Era tu vakasuka kece mai na kena vo, ena kena cicivaki. Matanitu nei Rabuka. A cicivaka taudua tiko ga mai o koya na matanitu. E tu ga o ira na vakasalataki koya. Vaka na matanitu na gone turaga Tuniyau. E tu ira na veivakasalataki ko toso kina na matanitu. Na noqu matanitu e sega ni dua na kena duidui. Na veitalanoa e kau cake tiko mai oqo, na veitalanoa na kena sagai tiko na veivakaduiduitaki matakawa tamata. E kau tiko mai kina na ni cicivaka tiko o na Attorney General na matanitu. Au na Prime Minister, Mala. Au cicivaka na matanitu. O noqu na veiliutaki, noqu na pati, e vakatau vei au na ka e caka vata kei na ka e sega ni caka. Ia e tu o ira na vakalesilesi, o ira na minisita, o ira mada ga na vakalesilesi vakamatanitu, era soli vakasala vei au ena veisiga mo muria. E levu na veitalanoa vaya e caka ko cicivaki kina na matanitu. Na kena kau cake tiko mai na The Attorney General. Baleta ga ni ra vinakati tiko ira na dau ni politiki ni noda vanua me ra tukuna tiko vei ira na iTaukei e dua na Idia e cicivaka tiko na noda vanua. E sega. E ya na veitalanoa ni veiliutaki ni noda, ni veimatanitu. Na turaga tale ga oqo au via tukuna vei kemuni malo, au sa dau tukuna vakawasoma. E turaga vuku. E sega ni tukuni me vakaweleweletaki na kila ka tiko vua. Me baleta ga ni Idia me kua ni vakayagataki kina vua na matanitu. Ena vinakati, au vinakata mo vakayagataki ira kece na vuku na noda vanua me ra veivuketaki na kena cicivaki na noda matanitu. Ia au via tukuna vei kemuni me ra yalodei na lewe ni vanua. Ni ke cicivaka mada ga o koya na matanitu oqo, ena cicivaki vinaka, ena vinaka sara mai o koya vua na 1000 vata kei ira kece ra vosa tiko qori. Ke ra vakasautari vata, ena cicivaka vinaka ga o koya na noda matanitu. Vinaka vakalevu na nomuni itukutuku ni se qai vakaraitaka mai oqo vei au, kevaka mada ga me na cicivaka duadua o AG na matanitu qoka, ena cicivaka vakavinaka. Dua tale na itukutuku levu sa gole tu qoka, ka tiko kina na ririko vei ira na noda na iTaukei ena kena kainaki ni da sa mua tiko ena dua na itosotoso. Ka nanumi ni ena vica na siga ga qoka sa na rawa ni liutaki Viti na ilakolako vakamusulamani. Na cava na nomuni itukutuku? Ia, qori mala e kuri tiko ga ni veilasutaki ra cakava tiko na noda, ra tiko na veipati vakabibi na SODELPA. E sa ratou kauta tale tiko ga mai na veilasutaki qo ratou na NFP, au sa dau kacivakayavoki tiko. I liu sa o keda ga na iTaukei vata na Idia. Qo sa iTaukei vata na Musulamani, baleta ni tiko o koya. Sa lako ni vei ira na Idia, sa ira na Musulamani vata ira na Indu. Ratou na pati ni NFP, ratou sa lai kaburaka na veitalanoa ni kena sa vakarau lesu, ra lako mai na Musulamani, baleta me ra kauwai kina na Indu. Kedatou, a ra lako mai na Musulamani, me da kauwai kina na kawa iTaukei. Ena sega ni dua e lako mai, o cei me lako mai Viti me mai taura na vanua oqo? Vinaka vakalevu, ia na ikuri ni nomuni itukutuku sa au vosa tiko qoka, e nodra ririko tiko na nomuni lewe ni vanua, ia vakabibi tiko ira na iTaukei. Kau na gadreva mo ni na vakadeitaki ira. Sa gole wavoki tiko qo na itukutuku, vakabibi ena kena vakayagataki na social media. Ni sa tu ena vei mosque qoka, nodra Musulamani na noda vanua, na dakai. Na itukutuku vata ga qoka a vakayagataki ena vuku ni kena tiko na government building, na dakai ena dua na gauna. A cava na nomuni veivakadeitaki? Vinaka mala. Au vinakata meu vakadeitaki ira na lewe ni vanua ni kua ni rogoca na, ni kua ni vakabauta na itukutuku ya. Baleta ni tukutuku lasutaki, era kauta mai o ira na dauveilasutaki, kena sagai na digidigi. Na sega ni ra lako mai e dua na matakau tamata vata kei ira na Muslim me ra mai taura na noda vanua, e sega na kena dakai. Ratou yadrava vinaka tiko ira na nodatou vanua, ratou na tabacakacaka ni ovisa. Tiko tale ga ratou na border control, au lako mai na noa. Au mai raica tu na ka e vakayacori tiko vua na scanning machine na border control, sa dua na ka na kena totoka. Ni yalodei na lewe ni vanua, ni kua ni vakarogoca eso na itukutuku me vakarerei kina nomuni bula. Ena veitalanoa vaqo, e talanoa lasutaki, ra kauta mai ira na veilasutaki me rawa kina na digidigi. Vinaka vakalevu turaga PM, dua tale na taro qoka. O ratou na nodaru turaga na ita mai na yacova ni noda vanua mai Kadavu, na itukutuku sa rogovaki tiko qoka ni sa na volitaki nodratou yanuyanu i China me isau saka tiko ni dinau. A cava na nomuni itukutuku? E, vinaka Mala. E, qori tale ga na itukutuku lasutaki. Sega, au dredre baleta ni levu tiko na veitalanoa baleta na vanua na South. Sa so ra tukuna mai, e, vinaka, me sa lako ga yani. Au nanuma tiko me se kua mada na gauna qo. Sega, e tukutuku lasutaki Mala. E tukutuku tale ga, e kena ikuri tiko ga na, ni a tukuna tiko na turaga Major General Beka ni a levu tiko na noda dinau i China. E tukutuku lasutaki tale ga ya. Sa mani so e nanuma kina sa na varu toro China na yanuyanu o Kadavu. Vinaka vakalevu, na taro, na ikuri ga ni taro. Na nomuni itukutuku me baleta na veivakatorocaketaki. Na veivakatorocaketaki e qaravi tiko ena noda vanua, ena gauna qoka. Vei ira na, baleta era lomatarotaro tiko me baleta na veivakatorocaketaki ena kena toso vakatotolo sara na veivakatorocaketaki ena nomuni matanitu. Rawa ni dua kina na nomuni itukutuku. Vinaka Mala, sa nodra lako wavoki tiko na veipati, vakabibi o ratou na NFP, o ratou na SODELPA, o ratou lako wavoki tiko me ratou tukuna ni na veivakatorocaketaki e cakava kece na matanitu. Au vakadinadinataka, e dina. Ia e sega ni dua e sivia na veivakatorocaketaki e cakava na noqu matanitu, na kena rabailevu, na kena railevu, na kena totolo. Au tukuna tiko ga dua na, au dau talanoataka wavoki tiko Mala. Ena 70 na yabaki na gauna tauyavutaki kina o Monasavu, na wa ni livaliva e takoso tu ga mai Monasavu e yaco mai Suva. Veisiga era dau vosa na turaga ni Tasiri, na marama ni Tasiri, nodra dau tagica na livaliva. Livaliva sega vakadua ni bau dua vei ira na veipati vata kei na veimatanitu liu a saga vei ira. Noqu matanitu a qai mai vakadavora na livaliva loma ni Tasiri. A ra kila vinaka na loma ni vanua ni Tasiri. Na kena rabailevu kei na totolo na kena caka na gaunisala, na wai. Au vosa tiko ga ni na toso tiko ga na veitalanoa ya. E dua na vica na yabaki sa oti, au a vosa tiko vua na dua na, au a veisiko vua na dua na iteitei, dua ira na rice farmers mai Bua. Kedrau maliwa Bua vata kei Macuata. Levu tiko na Idia eratou na vasu, keitou dabe vata tiko. Tiko ga, ta kere sara tiko mai dua na marama. Boso, qai kerea na wai. Au taro sara tiko ga ni, o, e sega na paipo, wai na paipo i ke? Sega. E sega nomudou taqe? E sega neitou taqe. E sega nomudou tauyavu? E sega neitou tauyavu. Io, keitou yadua tiko na bilo yaqona. Au sa raica sara yani na wai ni yaqona, au tarogi koya sara. Ia na wai ga mai vei qo? Tukuna o koya, qori na wai e uciwai, keitou gunu tiko ga e uciwai. Ia mala na ka e saga tiko noqu matanitu me sa kua na gunu e uciwai. Me sa da lako laivi mai. Na gauna oqo eratou na itikotiko ya eratou sa gunu tiko qo ena paipo. Vinaka vakalevu, a vakaraitaka o Rabuka ni kevaka eratou sa na taura na veiliutaki. Kevaka. Ratou na taura na veiliutaki, ena vakasuka tale mai na Bose Levu vakaturaga. Ia au kerea me na qai dua kina na nomuni tukutuku. Na qima ga e dua noda cegu lekaleka qo. Vakadua. Tomani saka tiko na noda veitalanoa ena Vakekeli ena sigalevu ni siga Tusiti nikua, vaka noda vulagi tiko na iliuliu ni noda matanitu ka iliuliu tale ga ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First ena yakavi edaidai. Au a taroga tiko vei kemuni na taro me baleta na veika e nanuma tiko o Rabuka ni ratou sa na liutaka na matanitu ni oti ni na qima tiko na veidigidigi. Eratou nanuma tiko me ratou sa na vakasuka lesu mai na Bose Levu vakaturaga. A cava na nomuni tukutuku? Na mala, ko sara qori ko a vosa tiko na matai ni noqu, nodaru tekivu ni veitalanoa, meu tukuna tiko, keitou na matanitu, noqu matanitu, na Fiji First, e matata tu na ka keitou na cakava, matata tu na ka keitou cakava mai, ena matata tu na ka keitou cakava. Ena sega ni kauta mai e dua na veilecayaki ni noda bula. Sa na kau lesu tale mai na Bose Levu vakaturaga, e dua na veilecayaki levu na tara na noda bula, na noda veivanua. O ira na noda vasu sa ra na tiko rerere tale. Na cava tale eratou lai kauta mai kina na SODELPA na Bose Levu vakaturaga? Na cava me mai cakava vei keda? O keda na iTaukei, na cava me mai cakava vei keda na Bose Levu vakaturaga? Qo e caka tiko me ra rawati kina na nodra digidigi o ira na noda. E sagai tiko na nodra digidigi o ira na iTaukei. Beta na yalo ni veivakaturagataki. O yau via tukuna tiko mala, me kua ni waki vata na Bose Levu vakaturaga vata kei ira na turaga ni noda vanua. Ni a vakaraitaka tiko na nomuni tukutuku ni na kauta mai na rere vei ira na noda na vasu na Bose Levu vakaturaga, na cava levu e vakavuni rere? Mala, ni kila vinaka na Bose Levu vakaturaga na yabaki 2000, na yabaki 1987, ratou a tokona o ratou na vuaviri. Ra duavata kina. Ra tokona na Bose Levu vakaturaga na vuaviri na yabaki 2000. Ke ra sega ni kila tiko na lewe ni vanua na nodra taqaya na vasu, ra taqaya tiko na veitalanoa ya. Na Bose Levu vakaturaga e kauta ga mai na nodra veiliutaki na noda. O cei na qai qaravi ira na vasu? Ia na veitalanoa dou kauta tiko mai. Na noqu matanitu e saga me raica vakatautauvata na lewe ni vanua. Ni na laurai vakatautauvata na lewe ni vanua na kauta laivi na veivakaduiduitaki matakawatamata. Ena qai kauta cake mai na vutuniyau na noda vanua. Au dau talanoataka tiko mala, au a tiko ena kena soli lesu tale. Ena nodratou mai kere matanigasau na pati na SVT. Se dabe tiko na marama Roko Tui Dreketi sa bale, o Dilala, o koya a dua saqata vakalevu me ratou mai caka matanigasau na SVT ena Bose Levu vakaturaga. Baleta me tukuna tiko na marama, na cava e lako mai kina e dua na pati me mai cakava na nona matanigasau vua na Bose Levu vakaturaga. Me tukuna, na veitalanoa sara ga au kauta tiko mai, na kena vakapolitikitaki tiko na Bose Levu vakaturaga. Sa qai sega ni duavata tiko na marama o Ratu Dreketi na lako mai na pati na SVT me mai cakava na mata ni gasau. Ia sa mani lewai ga me sa caka. Ratou sa duri sara mai na SVT, au dabe tiko, au sarava tiko. Au nanuma ni na rua ga na SVT sa rau curu mai o Ratu Jope vata kei na matanivanua beka ra sa ra mai dabe. Sa tukuni vaqo me sa ra duri mai na SVT me ra mai dabe me caka na mata ni gasau. Ra duri kece mai o ira na dabe tiko ya, na bose levu vakaturaga. Kena ibalebale sa vakamuri tiko ga na pati, nodratou pati, na nodratou ituvatuva na SVT ena bose levu vakaturaga. Sa caka sara tiko ga vakapolitiki na veitalanoa ya. Na veitalanoa ya sega ni dodonu me kau mai vei keda. Ke kau tale mai me mai cava me cakava. Sa vica na yabaki qo na kena yali na bose levu vakaturaga na keda maliwa. E dua e tagica, e dua e saga, e dua ena rawata kina dua na veitalanoa, noda veivakatorocaketaki na iTaukei na noda vanua. E levu cake mai na ka sa caka na loma ni ciwa na yabaki qo, mai na kena dabe tiko na bose levu vakaturaga sa sivi. Dabe tiko na bose levu vakaturaga, e yali na qele mai Momi. Dabe tiko na bose vakaturaga, e yali na qele mai Denarau. Sa qai ra yali yani, sa qai maroroi na noda qele na iTaukei, ia sa bera. Sa cavuka o Momi vata kei Denarau. Na vakalevu ena ikuri tiko ga ni nomuni vakamacala me baleta na, a cava ni rawa ni vakamacalataka vei ira na gone iTaukei ena vakanananu ratou kauta cake tiko mai na o Rabuka kei na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA me baleta na scholarship vakamatatamata. Mala, na scholarship i liu, au sega ni tiko qo vei au na fika meu solia vei kemudou. Na kena, o ira na iTaukei e liu, na le vica na, vica sagavulu sara ga na scholarship e dua na yabaki. Na scholarship sa soli na yabaki qo, au kila e vakadrautaki vua na kena iwiliwili sa sivi. Au sega ni kila na cava e, qo na veitalanoa tiko ga Mala. Na kena sagai tiko vei ira na noda ra tiko mai na veikorokoro na nodra rawai na yalodra ena veitalanoa ni iTaukei, ni sa vakarau butakoci na noda qele, eda na malumalumu na vuli, ena kena sagai tiko na yalodra ena tiki. Ena dua tani na veitalanoa dodonu me lai caka vei ira, me talanoataki vei ira na ka e rawa ni caka na noda vanua me tosoi cake kina na noda vakatagedegede ni bula. Sega ni da lai, ra lai lasutaki me qai valutu me sobu tale kina. Na veitalanoa tale ga ra kauta tiko mai qo, vau tukuna tiko, noqu matanitu e matata na ka e cakava mai na vica na yabaki sa oti vata kei na ka ena cakava na yabaki, na vica na gauna keitou sa na wini kina. Baleta keitou na qaqa na veidigidigi qo Mala. Ia, au via tukuna tiko ga, e matata tiko na veituvatuva kece ratou cakava tiko mai qo na veipati, vakabibi na NFP vata kei na SODELPA. Da raica vakamatau, da raica, da wilika, da vakasamataka ena caka se sega, ena rawa se sega. O cei ena cakava? Rai vua na ito ni veisaqa. Raici ira na dabe tiko na SODELPA. Raici keitou na ito ni Fiji First. Raica na veitalanoa ni tamata tiko kina vata kei na tamata, vakaduiduitaka na wiliwili ni tamata ra tiko kea. Raici ira na SODELPA ratou dabe tiko na palimedi sa oti. Na ituvatuva ni veitalanoa ra cakava. Qo na matatamata ratou na rawa ni kauta mai vei keda na veisau ra tukuna tiko mai qo ni na caka. Vinaka vakalevu ni a vakaraitaka tiko e dua na nomuni itukutuku ena nomuni a vakatarogi tiko ena dua na veitalanoa ni o ni sega ni vinakata se e vaka e sega ni dei e lomuni na kevaka ena rau mai liutaka na noda matanitu o Biman kei Rabuka. Ya na dua na ka itukutuku ni a vakaraitaka tiko. A cava ni sega ni tiko kina vei rau na nomuni veivakabauti? A cava na ibalebale nomuni itukutuku? Vaqo Mala. Na vica na macawa sa oti beka a vola tiko o Biman na pepa niu rerevaka au na solia na veiliutaki. Mala, o yau a veitalia na cava e tukuna o Rabuka baleta na veiliutaki ni vakamataivalu. O yau a yabaki 15 na noqu liutaka na mataivalu. Au yabaki 15 au a sotava kina na dredre ni noda vanua. Au sotava mai na veilecayaki ni ituvaki ni noda bula. Au kila vinaka au na veika e yaco tiko qo. Nona vosa o Biman niu rerevaka na solia na veiliutaki ni noda vanua, e dina. Au rerevaka meu solia na veiliutaki ni noda vanua vei rau qo. Vei Biman se vei Rabuka. Biman, au vosa tiko. Ni sa ra, da saga tiko me kau laivi na vakaduiduitaki matakau tamata. E veisiga ena loma ni palimedi ni ratou attack-taki na noda vasu mai vei iratou na SODELPA. E caka veisiga. Qo na veitalanoa e veisiga palimedi, Mala. Ke o ka o rogoca, wilika, sarava na veitalanoa mai palimedi. Ni caka na veitalanoa, o Bima e dara ruku ni teveli, e rere na vosa. Sega vakadua ni dua na gauna e tekivu mai na 2014 me yaco mai na 2018 me ra mokuti na noda vasu, me duri e dua na iliu, tukuna tiko ni iliuliu ni pati ni Idu, me vosa, me vosa takosova. Sega, e rere. Io, o Rabuka, na cava me kauta mai vei keda? Sa laurai tu na nona record sa sivi. O yau meu solia na veiliutaki ni noda vanua va na dua vaya. E dua na veitalanoa me ra veitarogitaka na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni tukutuku ni, au na kauti keda lesu tiko ena nomuni veivakadeitaki me baleti ira na wekada era duavata tiko mai ka daru na, ena qima qoka daru na tara tale mada na veika me baleta na noda qele kei na iqoliqoli vaka era kauwai tiko kina na iTaukei. Ena dua mada na noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na veitalanoa me baleta na noda Vakekeli ena siga levu nikua, vaka ena noda vulagi tiko na turaga iliuliu ni noda matanitu, ka iliuliu tale tiko ga ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First, ena vuku ni tukutuku era sa vakaraitaka tiko ena siga levu edaidai. Au na kauti keda vakavoleka tiko ga na, kauti keda tiko ga ena nodra kauwai tiko na iTaukei me baleta na nodra qele kei na nodra iqoliqoli ka ra, ena ivakavakadewa sa gole tiko ni nomuni matanitu ena rawa ni kauta tani mai vei ira se na kaukauwa ni kena taukeni. Au kerekere kevaka e rawa na nomuni tukutuku raraba ni veivakadeitaki. Ni vosota mada, e sega tiko qo vei au dua na yavu ni vakavulewa. E matata sara tu ga na yavu ni vakavulewa na 2013, na kena maroroi na noda qele. E vakalawataki. Vakalawataki, e tiko na loma ni yavu ni vakavulewa. Kena ibalebale, ke dua e via veisautaka ya me kauta na noda qele na iTaukei, va a caka tiko i liu, ko a ratou a cakava na pati ni SVT. Ena veisautaki na yavu ni vakavulewa. Me sa veisautaki sara na yavu ni vakavulewa, sa na qai rawa ni caka na veitalanoa ya. Eda kila vinaka na veisautaki ni yavu ni vakavulewa, me na vakadonui i palimedi, da qai vakadonuya kece na lewe i Viti, se rua na ikatolu ni lewe ni vanua o Viti, me qai veisau na yavu ni vakavulewa. O cei na tamata ena doudou me saga me veisautaki na yavu ni vakavulewa, me rawa ni sere ga mai na noda qele na iTaukei? O cei na tamata e doudou? Kena ibalebale au tukuna tiko vei keda na lewe ni vanua, vakabibi o keda na iTaukei, ni yalodei na kena maroroi na nomuni qele ena loma ni yavu ni vakavulewa na 2013. Na veimataqali lasu ratou na kauta tiko mai o ira na SODELPA, e au vosa tiko qo na yavu ni vakavulewa ko maroroya na noda qele. Au vosa tale tiko ga na yavu ni vakavulewa na 1997, ko saga tiko na rogoca tiko na nodratou campaign na SODELPA vata kei na NFP. Baleta o rau qo rau a vakadabera vata na yavu ni vakavulewa na 1997. O Rabuka vata kei na NFP. Koya ko ratou vinakata tiko kina me kau lesu tale mai. Me kau lesu tale mai, ratou sega ni wilika tiko na loma ni yavu ni vakavulewa na ka ena cakava na noda qele na iTaukei. Na qele qo sa maroroi na yavu ni vakavulewa qo. Vinaka vakalevu, au taro mada me baleta na nomuni vakamacala ena vuku ni secular state kei na Christian state. E levu na ga, e dau tale ga kina na nodra vosa ni basika tiko kina na nuiqawaqawa. Na cava e laki, e vaka kina na nomuni vakanananu me baleta na veika me baleta na Christian state kei na secular state ena kena biu vakalawa? Na mala. Siga, na vica ga na siga sa oti, e dua e vakauta yani vei au na nona, ratou vosa tiko e dua na matailawalawa ni SODELPA, ratou campaign tiko. Qai tukuna tiko e dua, o dua na youth leader beka ni SODELPA, me qai vosa tiko me tukuna, me liu ga mai na Karisito. Me liu ga koya dodonu me liu, kena vo kece i muri. E a na kena sagai tiko me lesu tale me Christian state beka. Io koya vosa tiko me tukuna me liu ga dodonu me liu, kena vo kece i muri. O keda na lotu vaKarisito, eda vakaliuca ga o ka dodonu me liu. E sega ni qai tiko i muri. E a na veitalanoa me matata tiko vei keda, na vosa ni gata me saga kina na veidigidigi. O cei e sega ni vakaliuca na Kalou vei keda na lotu vaKarisito? Keda mada ga meda lotu vaKarisito. E levu ra vosa tiko ga, E sega ni tiko na yalo ni lutu vaKarisito e lomadra. Au dau talanoataka tiko ira na lewe ni palimedi, o ratou na lewe ni SODELPA. Ni caka vaqo na masu na veimataka taucoko, ratou dau tinia tiko na nodratou masu, Emeni Jisu. E yaco tiko ga i kea, yaco tiko ga i tiba ni gusudra na Emeni Jisu. I loma, ca tiko na loma. E sega ni dua na Emeni Jisu e basika i kea. O keda na lotu vaKarisito, da lotu mada ga vaKarisito. Na secular state e solia vei ira na lewe ni noda vanua na galala me ra dui lotu ga na lotu ra via lotutaka. O koya via lotu vaKarisito, ko via lotu Muslim, ko via lotu Hindu, se o koya via lotu AG, se o koya via lotu Seventh Day, e solia na galala vei keda duadua. Meda lotu ga na ka, meda lotutaka ga na ka da lotutaka. Eda vosa ga qo na lotu vaKarisito, da lotu mada ga vaKarisito. Ni kila mala na sa baci davo tiko qo e dua na CD ni Buli Tavu. Qo na veitalanoa ga ni lasu, veilasutaki ko tukuna tiko. Ko curumi Viti tiko. A kau mai na yabaki 2014 ni se bera na veidigidigi. Ratou a qai wasea na matalotu levu tiko qo i Nadera. Ra kauta na kena italatala. Era qai sa lai, au sa, gauna au sa kaburaka kina, sa ra qai lai kila, via kila tiko mai se au kila vakacava. Meu sega ni kila vakacava ni tolu na italatala ya, era na lewe ni mataivalu ra mai talanoa tiko vei au. Sa ra qai kauta. Baleta na kena sagai tiko me kau laivi, me kau mai, me na kau mai vei keda na lotu vaKarisito. Keda ga na lotu vaKarisito, meda lotu mada ga vaKarisito. Laivi ira na veimatalotu me ra saga nodra lotu. Ke sa lotu tale ga vaKarisito na noda vanua, o cei me na liutaka? Lotu Katolika? Lotu Wesele? Lotu AG? Se lotu Kavitu? O cei na liutaka na noda vanua ke sa mai lotu vaKarisito? Qo na veitalanoa ni veivakalomabuci e caka tiko me kauta mai na veivakarairai vei ira na noda lewe ni vanua me rawa kina na digidigi. Da lotu mada ga ena noda lotu. Ko e lotu AG, ko e lotu Kavitu, ko e lotu Muslim, ko e lotu, ya na secular state e solia vei keda na dodonu meda dui lotutaka ga na noda lotu. Da lotu ga vakaukauwa. Vinaka vakalevu. Na dua tale na taro e koto, ena veivakatorocaketaki e cakava tiko na nomuni matanitu. Gole tiko na veitalanoa ena levu ni lavo e vakayagataki kina, ka kainaki ni na binia tiko na nomuni matanitu e dua na dinau levu. E tu na lomatarotaro se na saumi vakacava? Mala, e tukuni tiko qori ni na biuta tu mai noqu matanitu e dua na dinau levu. Noqu matanitu ena tiko mai me sauma na dinau levu. Au via tukuna ga Mala, e matata vinaka tu na veimatanitu kece e dinau. E sega ni kau na noda vuravura ya. Ke dua e kauta mai me mai tukuna, o ratou qo, o ratou dinau tiko, sega, matanitu kece e dinau. Gauna qo mai taura kina na noqu matanitu na 2007, gauna qai tauvu kina na matanitu, sa davo tu e 2.7 na bilioni na dinau. Qo rauta tiko e 5 na bilioni na dinau. Na dinau ya e saumi ena veiyabaki. E sega ni dua na ka, e sega ni dua na dinau e sega ni saumi. Na dinau tale ga ni matanitu o Viti e kilai tu i vuravura. Ni o koya e dau tiko na nona track record, na kena sosomi na noda dinau e dau saumi ena gauna dau saumi kina. Ena loma ni ga ni vica na siga sa oti, au a wilika tiko na nodratou vakamacala na World Bank. Me ratou tukuna tiko na nodatou dinau e matata vinaka tu, e sega ni dua na ka meda taqayataka na lewe ni vanua o Viti. E matanitu kece ga e vakadinau ena kena sosomi. Na ka ga e me laurai Mala, na ilavo e dinautaki mai e vagataki ena cava? Noqu matanitu e me veisautaka na ituvatuva ni dinau, na kena dau vagataki na ilavo me ra saumi kina na tamata, vata kei na ilavo me ra vagataki kina na ta ni gaunisala vata kei na wavu. Keitou sa qai mai vakayawakitaka me levu na ilavo e dinautaki mai me caka kina na veitalanoa ya. Lailai me saumi kina na, o ira na sau ni tamata, na voli ni pepa, na cici ni lori. Ya na ko bibi ko me ra talanoataka, o ira na talanoataka tiko na noda dinau. Na dua tale na taro e tiko, na nanuma tiko mo na taroga na veika me baleta na isau ni tamata cakacaka. Ia daru na qai tara tiko yani ni na cava mada ga dua na noda cegu lekaleka qo. Sa goleva saka tiko yani na iqimaqima ni wasewase ni noda veitalanoa ena Vakekeli ena yakavi nikua, vaka na noda vulagi tiko kina na turaga iliuliu ni noda matanitu ka iliuliu tale ga ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First. Ena yakavi edaidai na taro au taroga tiko vei kemuni me baleta na isau ni tamata cakacaka. Mai vu noqu vulagi tiko na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Hope e nanoa. Vakaraitaka tiko o koya ni ratou na cakacaka wavoki tiko ena 10 na dola 1 na aua. Da sa rogoca toka na veivakadeitaki nei Biman ena nona tukuna a 5 na dola. SODELPA ratou vosa toka ena 4 na dola. Cava na nomuni itukutuku, cava na itukutuku mai na Fiji First era na gadreva me ra rogoca o ira na noda lewe ni vanua? Vinaka Malaka, e lasa sara vei au na veitalanoa ni nodratou na Hope ni na 10 na dola na, au sega ni kila eratou kila tiko na ka e caka tiko na bula vakailavo ni noda vanua se sega. O ratou tale ga na, o ratou Biman ni o rogoca na 5 na dola. Ena vica ga na siga sa oti sa tukuna tiko o koya, sega, sega ni 5 na dola. Ena caka vaka phase, na caka vakalalai. Kena ibalebale e sega ni kila tiko o koya na ilavo tale ga ena vakayagataki. O ratou na SODELPA ratou kauta mai na 4 na dola. Ia na ilavo ni Fiji First keitou a kauta mai na veitalanoa ni minimum wage. Mala. I Viti qo a sega tu na veitalanoa ni minimum wage. Au vinakata me ra rogoca na lewe ni vanua o Viti, me ra kila. Tekivu mai na itekitekivu ni noda vuravura oqo i na bula mai vakoloni, tekivu me yaco mai na noda mai tiko vakamatanitu na 1970. Me yaco mai na noqu matanitu, a sega ni dua na veitalanoa ni minimum wage o ira na cakacaka tu ena bati ni gaunisala oqori a kau mai se ra valataki kina. Noqu matanitu a kauta mai me kakua ni dua na tamata e saumi tiko na 50 na sede. Me kakua ni dua na tamata e kauta mai me kau mai na saumi na 75 na sede. Me rawa ni tiko na minimum wage na isau ra taudua ni dua na tamata. Qo sega ni vei keda na cakacaka tiko qo. Qo vei ira ga na via vaqara cakacaka tu, sega, au dau tukuna tiko vei ira na sasamaki na makete. Rawa ni le lima le va ratou saumi na 100 na dola me ra sasamaki ga. Ia, o ira na veitalanoataki tiko qo na minimum wage. O ira na so beka ra lako yani ra via lai, au kerekere meu werewere mada yani. Rawa ni dua noqu isau ni madrai keu werewere mada nomu iteitei. Ia mai. Na veitalanoa kece ya. Ya na veitalanoa ni minimum wage ko kau tiko mai. E sega ni kau mai na keda isau na lewe ni vanua. Ra saga tiko ira na dau ni politiki qo me ra rawata na yalodra. Me tukuni vaqo keda kece me toso i cake na keda isau me na sau ni minimum wage. Ra va me ra kauwai tiko kina o keda na, e tiko na sectoral wage plan. O iratou dui ra qo ko tukuni tiko qo na minimum wage. Ke ratou sa tukuna qori me Hope na 10 na dola 1 na aua. Ko tale qai ratou tarovi. Ratou lako yani ratou lai sauma na 10 na dola 1 na aua vei ira na vaqara cakacaka. O ratou na NFP, o ratou na SODELPA. Ra kauta na waraki me pasitaki na lawa na ka qo, ra lako mada, ra lai, o ira na dau ni bisinisi lelevu ra tu qo, ra NFP ra duri tu, ra vosataka tiko mai qo na minimum wage. Ra lako ra lai sauma mada na minimum wage na 4 na dola 1 na aua. Se na 5 na dola 1 na aua. 5 na dola 1 na aua. 40 na dola 1 na siga. 40 na dola 1 na siga, 300 vakacaca na dola 1 na macawa. O cei na tamata ena rawa ni sauma tu na dau cakacaka vaka na veiteitei na veitalanoa ya. Qo e sagai tiko ga, sagai tale tiko me rawati na lomadra na lewe ni vanua ena digidigi. A sega tu na minimum wage na noda vanua. Noqu matanitu a qai kauta mai tauyavutaka me maroroi ira na dau cakacaka. Na vakalevu na taro tale au na taroga mada na nomudrau veiwekani kei na nomudrau veikilai vakavinaka kei na turaga vunilawa ni noda matanitu. Na baleta ni levu na itukutuku e sa gole wavoki tu nikua, e tukuni tiko kina na nona vaka me sa overrule ka dau lewa o koya na nomuni cakacaka vakailiuliu ni matanitu, a laki basika mai kina na rairai ni sa na rogoca beka na veitalanoa me baleta na kena dau masi na mama e tokara tiko. Na mama ka tokara tiko. Ka tukuni ni tiko kina na nona vakatulewataka na nomuni cakacaka. A cava na Mala, mama tale ga qo e tiko qo vei au. Qo na masu. Na noda masu ni turaga. Ko tiko qo. E tiko yavoki qo. Qo qai dau wirici ga ni sa tubu na waqavuka noqu levu ni rere. E sega sara ni dua na ka me da kauwaitaka kina na mama tiko vei na turaga na AG. O koya ko a vu noqu taroga tiko, rairai na mama qori kei na mama ya, ko a vu noqu taroga. Na veiwekani cava. Ia. Qori mala na veitalanoa ga ni veivakalubudi caka tu na noda vanua, baleta na ka rawa toka e vei keda. Vakabibi vei ira na tamata ra vosa tu qori. O ira na vosa tu qori era soli nodra na luvedra vata kei na nodra itubutubu ra taura na free bus fare, na free food voucher. Na veitalanoa kece ya, niu sa tukuna, au vinakata me caka na ka qo. Sa qai tuvana mai o koya. E so tale ga na gauna mala au dau via cakava e so na ka, e na rawa ni basuki kina na lawa. Oqo na dau ni lawa. E na rawa ni qai tukuna mai o koya vei au, kakua ni cakava na ka qori, baleta o na basuka kina na lawa. Ia na kena yaga toka e dua na Attorney General e toka na me kere veivuke vei au. E keirau vuli vata mai Marist, keirau kila vinaka na vavuvuli, nodra vavuvuli na brother. Keirau sotava vata mai na dredre ni veiyabaki sa sivi, au via tukuna tale ga o koya qai basika koso ga. Na veitalanoa ni a tiko o koya na kena kau laivi na qele na. E sega ni dua na nona itavi o koya na veitalanoa ya. E au ni keitou se cabinet mada ga vata kei Chaudhry na gauna se tiko noqu lewe ni matanitu. Ke caka e dua na veitalanoa ni baleti keda na iTaukei, au dau tukuna vei iratou, dou kua ni dou vosa. Au na vosa ga o yau baleta na ka baleti keda na iTaukei. Baleta na veitalanoa ga ni era na cata mai na noda na veitalanoa ni dua tale, dua na vasu e vosa tiko. Vinaka vakalevu. Au vakabauta ni sa vo toka mai ga vei keda e dua na miniti me na mai cava na noda iwase ni gauna oqo, ka ni bera niu na qai gole tale tu yani na veisureti me na mai dua tale na noda gauna. Dua mada ga na nomuni itukutuku ni veivakadeitaki vei ira na vakarorogo tiko mai. Vinaka. Au via lesu tale na noqu vosa taumada meu tukuna ni kua ni vakarorogo vei ira na veilasutaki. Ira na veilasutaki tiko ra rawata nodra digidigi na dela ni veilasutaki me ra mai dabe kina loma ni palimedi. Ia levu vei keda mala e sega ni kila ni da lasutaki tu. Baleta ga ni da sega ni kila vinaka na yavu ni vakavulewa, da sega ni kila vinaka na tuvatuva ni lavo na noda vanua, da sega ni kila na kena maroroi beka na qele, na yavu ni vakavulewa. Eda rogoca ga na ka ra tukuna vei keda o ira na dau ni politiki, sa da qai vakabauta, sa da qai digidigi. Ia au nanuma meu tukuna vei ira na lewe ni vanua ni qarauna vinaka na ka ni rogoca. Ni vakatautauvatataka na ka ni rogoca vei iratou na SODELPA, na NFP, vei na veipati taucoko eso, mai vua na ka rogoca vei au. Baleta au na sega ni rawa ni lasutaki kemuni. Sa baci kau mai qo dua na lavelave ni veitalanoa ni buli tavu. Qo ko na veitalanoa ni veilasutaki ko a caka mada mai na 2014. Ko rawa kina ni curu i loma, curu tale i tuba. Qo na veitalanoa baleta na turaga Vunilawa, na kena yali noda qele, na veitalanoa ni kena kau laivi na ka baleti keda na iTaukei. Na veitalanoa me beitaki tiko kina na turaga Vunilawa. Au via tukuna vei koya vata iratou na dau ni lawa tiko na SODELPA, kevaka sa tauri vata e 100 vei iratou, ena sega ni tautauvata e dua na dau ni lawa vua na Attorney General. Vinaka vakalevu Mala. Kalougata tiko. Vinaka vakalevu sara. Kemuni na dau digitaka na Vakekeli, sa mai cava kea na noda porokaramu vakarautaki na Vakekeli ena yakavi nikua, ka da vagolea tiko na noda vakanuinui vinaka ena isoqosoqo vakapolitiki na Fiji First, ena kena vakarautaki tiko na veidigidigi levu eda sa vakanamata tiko yani kina.